الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Бу Аллагьу Тааланы, Аллагьгъа ювукъ къуллар, салигь къуллар. Дагъы буланы Аллагьу Таала оьзлеге берген, ачгъан караматлары. Булагъа булай къырыйында туруп гёрген адам бир де шеклик де этмей буланы Аллагьу Тааланы валилери болагъан экенге, оланы караматлары болагъангъа. Дагъы къырыйында турмагъан адам, булар булан болмагъан адам бираз инанмай къала. Инанмайгъандан къайры инкарлыкъ этегенлер де бола. Оьзлерде, шоларда ёкъ затланы айтып сёгюп къоя, артындан гирип. Булай сёкмек чи къайдагъы затдыр, къардашларым, Пайхаммарны гьадиси бар: «من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب». Ким мени валиме душманлыкъ этсе, шолай ёкъ затланы айтып, артындан гирип сёгюп, Аллагьу Таала айта: «Мен шогъар дав билдиремен», – дей Аллагьу Таала. Мени булан давгъа чыкъгъан адам, дей Аллагь айта. Аллагьу Таала булан дав сюеген адам Аллагьны валилерин сёгежек. Дагъы бугъар гьадис бармы, караматгъа, герти затмы? Дагъы айтма зат буса да, суфистлер оьзлер чыгъаргъан затлар, ялгъан затлар деп шулай сёйлеп къоя. Къардашлар, бар затгъа Пайхаммарыбыз оьзю гьадис айтма хас тюгюл. Бу гьадис айтыла, Къуран аят айтыла оьзюню есилерине, о гьадисден чыгъарып, маънаны алып бажарагъан адамлагъа. О саялы шо алимлер бизге шу зат ярай десе, биз шогъар рази бола алма тарыкъбыз. Шолар ярамай десе, шогъар рази болма тарыкъбыз. Шо саялы бугюн эсгереген гьадисибиз Бухариден, Муслимден токъташгъан герти гьадислерден. Бу гьадисге инанмай къойма ярамай, къардашларым. Бугъар инанмагъан адам Аллагьу Таалагъа инанмайгъан адам болуп токътай. Неге? Пайхаммарыбыз бизге айтып тура. Бу гьадис караматны токъташдыра. Абу Гьурайрадан гелген гьадис, токъташгъан гьадисде: «لم يتكلم في المهد إلا ثلاثة، عيسى ابن مريم وصاحب جريج». Пайхаммарыбыз айта: «Бешикде сёйлемеди уьч адам тюгюл эсе», – дей. Бешикде сёйлеген яшлар, Бану Исраиллерден, Якъуб алайгьиссаламны авлетлеринден. Иса пайхаммар биринчиси, экинчиси де Журайжны ёлдашы. Журайж деп айта, бу адам башлап савдюгерчи адам болгъан. Савдюгер этеген адам бир керен хайыр эте, бир зарал эте, шулай тура дагъы. Бу Журайж айтгъан оьз-оьзюне: «Я, бу савдюгерде бир зарал бола, бир хайыр бола, бир де зарал болмайгъан Аллагь булан савдюгер этермен мен», – деп, ибадатгъа гирип, шулай ибадатчы гишилерден болгъан бу Аллагьу Таалагъа. Бу Журайж халкъдан да айрылып, бир оьзюгер уьй де тикген, балчыкъдан бир бийик уьй тикген, минара йимик де къоя, мисал учун, бир шолай бийик, уьстюнде бир терезалары булан, шолай уьй де этип, шонда Аллагьу Таалагъа ибадат этмеге башлагъан. Шо оьзюню къошунда, шо уьйде намаз къылып турагъанда, Журайж, бу абид гиши, анасы гелип, бугъар къычыргъан: «Я Журайж», – деп. «Гьей Журайж», – деп анасы къычыргъан. Журайж айтгъан о заман: «Дагъы мени намазым, أمي وصلاتي, мени намазым, мени анам». Бу алим адамлардан болмагъан, абид гиши болгъан, Аллагьу Таалагъа булай ибадат этеген, охугъан адам болмагъан. «Гьали мен намазымны узатайыммы, анама жавап берейимми?» – деп, шулай бу ойлашгъан: «Мен намазымны узатайым», – деп. Намазына узатып, шолай къойгъан. Анасы да муну гетген. Экинчи гюнде гелген анасы, бугъар къычыргъан: «Я Журайж», – деп, анасы, шо Журайж къайтарып айтгъан: «أمي وصلاتي, мени анам, мени намазым, дагъы къайсына буланы жавап берейим?» – деп, шо кюйде оьзюню намазын оьтгерди деп айта экинчи гюнде. Ай, анасы бугъар къуллугъу болса геледи деп айта. Яда сагъынгъанда бугъар гелип, Журайжгъа къычыра болгъан. Биргине бир авлети болгъан анасыны. Уьчюнчю гюнде гелип къычыргъан: «Я Журайж!» – деп. Журайж, бу абид гиши, жавап бермеген анасына. Илмусуну ёкълугъундан, дагъы намаз артыкъ зат деп ойлашып, бу Аллагьу Таалагъа намазгъа гиришген, къардашлар. Шолай намаз этип Журайж, бугъар анасы о заман ачувланып дуа этген деп айта: «Аллагьумма ла тумитгьу гьатта янзура ила вужугьил мумисат». Аллагьым, сен шу уланымны оьлтюрме, зиначы къатынланы бетин гёрсетмей туруп, деп шулай дуа этген. Оьзюгер жавап бермегенине, иш этип бермей мюмкюн деген зат гелген буса ярай дагъы, шулай айтгъан. Муну, деп айта, бу анасы да унутгъан, Журайж да унутгъан бу этилген дуаны. Ананы дуасы, къардашлар, гёресиз, нечик уллу затдыр. Анасы гьатта дюньядан да гетген деп айта. Журайжны буса адамлар ибадатын эсгерме башлагъан, шо юртдагъылар: «Бек Аллагьгъа ибадат этеген адам, Аллагьгъа ювукъ адам Журайж», шулай белгили болма башлагъан халкъны арасында бу абид гиши. Дагъы онда бир къатын гиши болгъан деп айта. Булай зиналыкъны юрютеген, фасатлыкъны юрютеген къатын гиши болгъан. Бек арив къатын гиши. Гьатта оьзюню аривлугъуна бу къызъяшны адамлар мисал гелтире буса, шо къызъяшны айтып гелтиреди мисал, дей. «Палан къыз йимик арив», – деп шолай гелтиреди, дей. Бек арив къатын гиши болгъан, саякъ къыдырагъан, зиналыкъны юрютеген. Дагъы бу къатын гиши айтгъан адамлагъа, шо юртдагъылагъа: «Сиз шулай адам деп айтасыз, мен шону фитнагъа тутуп боламан, шону адашдырып боламан», – деген. Ай, зина этдирип боламан. Огъар айтгъан дагъы: «Боламысан, этдир дагъы шону, шолай этдир боламысан», – деп шулай айтгъан. Бу да баргъан бу Журайжны ибадат этеген шо къошуна, уьюне, шо ерине барып, Журайжгъа оьзюню салгъан, оьзюгер зина этмекни. Журайж, деп айта, бурулуп да къарамады шогъар, дей. Неге? Аллагьу Тааладан къоркъагъан адам, Аллагьу Тааланы, оьзюню Есисини ойлашып. Шолай о заманда бу къатын муну биябур этип болмагъан заманда оьзю сёз берген дагъы бу юртдагъылагъа: «Мен шуну зина этдирип боламан, алдатып боламан», – деп. Шолай этдирип болмагъан заманда бир къойчу болгъан. Муну бу къошуна, Журайжны къошуна заманда бир гелип ятагъан къойчу болгъан. Къойчугъа барып айтгъан: «Шулай магъа зина этсенг», – деп, бу къойчугъа салгъан оьзюню. Ай, шогъар имканлыкъ берген дагъы. Бу къойчу да юртда лап да айтылгъан арив къызъяш, шолай бугъар ювукълукъ этген. Ондан, деп айта, яшгъа токътады, дей, шу къатын гиши яшгъа токътады, дей. Биревге де айтмагъан оьзюню яшгъа токътагъанын да. Дагъы яшны тапгъан заманда бешикге салып, бу къычырма башлагъан бу къатын гиши, зиначы къатын гиши: «Муна гьанагъа Журайждан тувгъан яш», – деп къычырма башлагъан адамлагъа. Адамлар да гелип йиберип, алып тюшюрдюлер, дей, Журайжны оьзюню ибадат этеген еринден бузуп, шо ибадат этеген уьюн де, бугъар урма башладылар, дей. «Сен ялгъанчысан, мунафикъсан, сен гьали болгъунча бизин ибадат этеген болуп алдатып тургъансан», – деп, муну тюйме башлады. Бу Журайж айтды, дей: «Я, сизге не болгъан? Токътагъыз, не саялы мени тюесиз, неге мен ялгъанчыман?» – деп, шулай айтгъан. О заман булар айтды, дей: «Сен зина этгенсен шу зиначы къатын булан, шу саякъ къатын булан, сенден яш да тапгъан», – деп, шулай айтды, дей. О заманда бу Журайж айтды, дей: «Къайда шо яшны, магъа гёрсетигиз», – деп айтды, дей. Къардашлар, бу пайхаммар тюгюл дагъы Журайж. Тек оьзюню гьалын биле Аллагь булангъы, Аллагьу Таалагъа герти инанагъан адам. Аллагьу Таала оьзюню гьакъ затда биябур этмейген экенин биле. Аллагьу Тааланы валилери, къардашлар, Аллагьгъа ювукъ къуллар деп айта, салигь къуллар. Къатынгиши оьзюню бою бузулгъанда, намазы къалгъанда нечик яшыра буса, караматны шо кюйде яшыра дей. Тийишли еринде тюгюл гёрсетмей олар. Дагъы бугъар алып гелдилер яшны дей Журайжгъа. О заман айтды Журайж дей: «Я, ярай буса мени къойсагъыз, эки ракаат намаз къыларман мен, къойсагъыз», — деп, намаз къылды дей. Намаз да къылып йиберип, гелип, шо яшны къурсагъына тийди дей Журайж. وقال: يا غلام، من أبوك؟ قال: فلان الراعي. Бу яшгъа айтды дей: «Гьей яш, кимдир сени атанг?» — деп айтды дей Журайж гелип. Бу яш, бешикдеги яш сёйлеп айтды дей: «Палан къойчу мени атам», — деп айтды дей. Ол заманда Журайжгъа багъып муну оьпме башладылар бу адамлар дей. Бугъар ишиме башладылар, мундан берекет алма сююп. Бугъар айтдылар дей, бу гьадиси Пайхаммар алайгьиссаламны. Бугъар айтдылар дей: «نبني صومعتك من ذهب, гьей Журайж, сени шу уьюнгню алтындан ишлейик», — деп айтды дей. Бугъар этип къойгъан затына гьёкюнюп, муну Аллагьу Тааланы валиси экенге герти инангъангъа. О заман Журайж айтды дей: «Ёкъ, шону алдагъы кююнде балчыкъдан шо кюйде этдигиз», — деп айтды. Шолай ишлеме де ишледилер дей. Гёресиз, къардашларым, Аллагьу Тааланы, Аллагьу Таалагъа бакъгъан салигь къулну Аллагьу Таала нечик биябур этмеге къоймай. Дагъы уьч адам болгъан деген эдик дагъы бу гьадисни башында. Биринчиси Иса алайгьиссалам, экинчиси Журайжны ёлдашы, шу яш. Уьчюнчюсю, уьчюнчю хабар энни, бешикде, ай, гиччилей сёйлеген яш, уьчюнчю хабар. Бир къатынгиши оьзюню яшын эмдирип тура. Эмчек берип турагъан заманда оьзюню яшына бир адамны гёрген, къавумну бир уллуларындан, сыйлыларындан барагъан арив, исбайы адам, арив адам. О заман айтды дей бу къатын, анасы яшны къарап шогъар: «اللهم اجعل ابني مثل هذا. Аллагьым, сен мени яшымны шу адам йимик эт», — деп айтды дей шогъар къарап, ушатгъан заманда. О заманда бу яш къоюп анасыны ичеген эмчегин де, шогъар къарап бурулуп айтды дей: «اللهم لا تجعلني مثله. Аллагьым, мени шо адам йимик этме», — деп айтды дей гиччи яш. Оьзюню эмчегине багъып ичме башлады дей яш, шолай да айтып. Бу Абу Гьурайра айта: «Мен бу сагьат, — дей, — Пайхаммаргъа къарап турагъандай йимикмен, гёзюмню алдында Пайхаммар алайгьиссаламны». Пайхаммар айтды дей, анасына бурулуп шо яш, Пайхаммар алайгьиссалам шу ишара бармагъын, имам бармакъ деп айта, шуну соруп гёрсетди дей, шолай сорма башлады дей. Пайхаммар айта, буланы алдындан дагъы да бир къараваш къыз яшны алып барады булар дей. Ай, ана да, бу яш да ичип турагъанда, о къаравашгъа айта туруп, адамлар ону тюе туруп, «Сен зина этгенсен, урлагъансан», — деп, шулай айта туруп алып барадылар дей. Амма о къыз буса айтады дей, о къараваш: «حسبي الله ونعم الوكيل, Аллагьу Таалагъа тапшураман мени ишимни, Аллагь магъа бютюнлюк ата, мен шо ишни этмегенмен», — деп, шулай айтады бу яш, бу къараваш да дей. Анасы буса айтды дей о яшны, бу ичеген, эмчек береген яшгъа анасы: «اللهم لا تجعل ابني مثلها, гьей Есим Аллагь, шу зиначы, шу къыз йимик, шу къатын йимик, къараваш йимик этме мени яшымны», — деп, шулай айтды дей. Шу уручу йимик. Бу яш буса оьзюню ичип турагъан эмчегин де къоюп, бурулуп шогъар айтды дей, шо къызгъа: «اللهم اجعلني مثلها, гьей Есим Аллагь, шу къыз йимик эт мени», — деп айтды дей. Ол заманда ана оьзюню яшын булан, оьзюню къолунда яшын булан сёйлеме башлады дей. Арив адам гетип барады, исбайы адам, булай аты белгили адам, сыйлы адам, огъар къарап: «Шону йимик эт деп айтдым сени, Аллагьым, шону йимик этме мени деп айтдынг сен. Дагъы зиначы, уручу деп айтып, тюе туруп алып барады. Шону йимик этме, Аллагьым, мени яшым деп айтдым, сен бусанг, Аллагь, мени шуну йимик эт деп айтдынг», — деген. О заманда айтгъан бу яш, сёйлеген анасына: «إن ذلك الرجل جبار, гьей анам, шол адам, шо арив адам, шо эргиши сен оьзюню гёрген, зулмучу, оьктем, юрегинде рагьмусу ёкъ адам», — деп айтды дей гиччи яш. О саялы мен Аллагьгъа тиледим, гьей Есим Аллагь, мени шулай этме деп айтып деген. Къарагъыз, къардашлар, юрекни гёзю булан къарай. Дагъы бу къатынгиши буса, бу къаравашгъа да булар: «Сен урлагъансан, зина этгенсен», — деп айта. Бу буса: «Этмегенмен», — дей. «Гертиден де урлама да урламагъан, зина да этмеген шу къыз», — деп айтды дей. «Мен айтдым, — дей, — Аллагьым, шуну йимик мени сен тазалардан эт», — деп айтдым дей бу яш айта. Муттафакъун алайгьи, токъташгъан гьадислерден. Къардашлар, бу гьадис англата бизге адам анагъа жавап бермекни алгъа салмагъа тюшеген экенни оьзюню къылагъан суннат намазындан. Суннат намаз къыламысанг, намазынгны къоюп, сени ананга жавап бер дей. Борч намазда тез къылып боласан дагъы, борч намазны бузмагъа ярамай. Тез къылып битдирме тарыкъ. Неге тюгюл эсе, суннат намазны узатмакъ бу суннат дей, амма анагъа жавап бермек, шогъар яхшы болмакъ бу буса борчдур дей. Къардашлар, бу ерден алып дагъы да не затгъа къыйышагъаны, гьали сакъал къоягъан яшлар бола. Нечакъы ата-анасы айтса да, шоланы юрегин ярып, шоланы юрегин авуртуп, къоюп сакъалда айланалар. Ислам дин сакъал булан тюгюл, инсанлар. Ислам дин, Аллагьу Таала юреклеге къарай. Гёресиз, бу сакъал къоймакъ, бир-бир алимлер суннат дей, бирлери борч дей, алимлени арасында ихтилаф бар. Амма анагъа, атагъа тынгламакъ бу борч, къардашларым. Буланы арасында ихтилаф ёкъ. Анагъа, атагъа тынгламагъа тюше шулай затда. Дагъы да англата бу гьадис карамат деп айтагъан зат, салигь къуллагъа, Аллагьу Тааланы салигьинлерине, эргиши болсун, къатынгиши болсун, шоланы къолунда болагъан экенни. Амма пайхаммарлагъа буса муъжизат дей, пайхаммарланыки. Дагъы да англата ата-ананы сыйлылыгъын. Дагъы да бу гьадис англата бизге, муъмин адам, Аллагьу Таалагъа инанагъан адам гьар бир къыйынлыкълагъа, балагьлагъа тюшеген экенни ва шо оьзю тутгъан Аллагьу Тааланы ёлунда сабит болуп токътамагъа тюше, оьзю тюшген балагьлагъа берилип къалмайлы. Дагъы да бу гьадис англата адам салигьинлеге, Аллагьу Таалагъа ювукъ къуллагъа, дагъы зайып къуллагъа ошамагъа адам къаст этмеге тарыкъ, шолагъа ошамакъны алгъа салмагъа тарыкъ дей. Дагъы орлукъну сюеген, байлыкъны сюеген, динни юрютмейген фасат адамлар, намазы ёкъ, оразасы ёкъ, дини ёкъ, шулай адамлагъа ошамакъдан эсе, Аллагьу Таалагъа ювукъ къуллагъа ошамакъны, шуну алгъа салмагъа тюше дей. Неге бу яш нечик айтды, таза къатынгишини гёргенде: «Аллагьым, мени шолагъа ошат», — деди. Аллагьу Таала насип этсин бизге шунда айтылгъан шу гьадис булан пайдаланмагъа. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة.